Hallelujah. Hitobang Pakai Pathen in Kuki nam mite eihung vil uva, kihoto tauvin ati banga tua hi Pathen lapi jong eipeh uvin, abana phalek jong hi eipeh tauvin ahi. Hiche Kuki Manasseh chate phalek ahin. Hia hi kei sem kei bol jong ahipoi, Pakai Pathen in hiti ding tia idea eipeh banga kahin sem ahin. Hiche phalek ahin ivet na hile, a color hi avom le akang ahi, achung la akang ahin, chule alai ahin cross hi amin ahi. Akim lai tah hin David star amin. Chule akang chung lang ahin vaphut amin ahi. Hiche hi kei ngaitona jong imacha aumpoi, Pakai Pathen in nam khankho hiti ahi tia eipeh banga, hiche hi kahin hung kisuto ahin. Avom le anoi langa avom, achung langa akang chu Kuki chate hi masanga kipansa tu tokah hi sumil le dalhah, sumil le dalhah a muthim gam a i um lai u vetsahna chu ahi, avom pa hi. Tua hi Pathen in Zalen boi lheh jong, gamsung boi lheh ta hi Pathen in Kuki Manasseh chate Zalen gam eipeh na diuva boi ahi, tua pansa hi Pathen in Zalen gam eipeh uva, Zalen gam sunga i um diu, Pathen eichan diu hi akang pa chu ahi. Hia hi akang pa chu i manthah sung u le tua Pathen a chu i lhun nau ahi jeh a hi akang ahin. Ahile, akim lai tah David star hi Israel nam ihi nau ahi. Israel nam ihi nau ahi. Ahile, cross hi chu ipi ham itile, Kuki Manasseh chate hi Sabbath hilou ding. Tunia hi Kuki Manasseh chate Christian ihi diu ahi. Christian ihi diu, abana, Christian bana, Christian ihi diuva, cross hi chu um ahin. Chule, vaphul chu ipi ham itile, vaphul kiti hi ama chanchin hi, gilou, phamo lou. Pathen a pe thingga ni a, nunnem a, aji toh kitahna neitah hinkho mang ahi. Vaphul in ahi tin, boncho jong abol pon, kidal kinah abol pon. Hia hi, anu khat le achal khat chu kikop ahi, anu le achal jong chu, goldang neilou, anu chu athi jongle achal chu lunghel a thi ji, achal athi jongle anu chu lunghel a thi ji ahi. Ahile, hia hi lungkhat tikhat na kipah thanom tah a ama, ase jong bol lou ahi jeh a hi, ganhing lah lah a vaphul hi, va nunnem pen le apha pen ahin, eiho Kuki Manasseh chate hitobang a hi, khat le khat kina lou ding, kingailu tah a ichen uva, kingailu tah uva, i Pau Pathen ihet jing uva, dan neitah le chingthei tah a, hinkho neitah a ihin diu vetsahna chu vaphul ahin. Pathen in eipeh u chu vaphul ahin, tumasanga nampi lamkai hetlou jeh in, sel luchang hi symbol atah in. Sel luchang hilou ding a tuna vaphul hi ajeh nei a eipeh u ahi. Hia hi, hiche phalek hi Pakai Pathen in, Zalen gam sunga hiche na phalek ding ahi, tia hi eipeh ahi. Abana, Kuki nampi dinga hetsah khat ni amin ahi. Kuki te hi Manasseh hi uva hi, tua hi eiho hin administration tamtah ithum uvin ahi. Ahivang Pakai Pathen natoh thilgon ihepouvin, Pakai Pathen in, Kuki te Manasseh hi ahi, India government hi alung hasuh tah ahi. Administration ipeh lou diu ahi, alung asuh tah, Pakai Pathen Kuki country ipeh theina diu a Pakai Pathen vaihomna diu ahi. Hijeh in kanam mite tu kasei hi, Kuki administration muna dingin thum tapou hite. Eiho le eiho, kipumkhat a thum u hite, chule Pathen eipeh u chu, Kuki te hi Manasseh hi uva hi, tua hi, kipumkhatna, hou jong khat dinga Pakai Pathen eipeh u ahi. Tua hi hou hi mission tamtah pha in, mission tamtah Pakai phut ahipoi. Solchah bung 3 chang 11 na abul kiphusa tilou, abul dang koi aphut a theipoi ti chu Pakai Pathen phut a. Hiche houbung bou chu Pathen eipeh u ahin, tua mission jouse Pathen lah lou le suhmang ding ahi. Hijeh hi minam tamtah pha jongle ven, Kuki Manasseh country gamsunga chu minam khat bou um ding ahi. Hia hi nam sepai, tahsa lama nam sepai te hung KMA, Kuki Manipur Army dinga Pakai Pathen in eipeh u ahi. Ahile houdan sakho lampi a jong hi, mission jouse la tapoi, Pakai phudoh houbung bou chan phu ahi, ani ahi. Kuki te Manasseh, Manasseh te chu Christian hi ding, vannoi council a jao talou dingin, Christa council a atoma ikipoh diu, Christa toh, noiya Christa toh council a ikipoh diu hi Pathen in eipeh u ahi. Hijeh hi KMCC, Christian te Christa council a kipoh diuva Pakai Pathen in eipeh u ahi. Hiche ding le inampi jangkhai tai Pakai Pathen in inam u damsel ding ahitai. Hia hi Pathen thilgon lou beh a chom poute, tunia Pakai Pathen eiho tundoh ding le eiho vil mong mong a, eiho jale tundoh ding a phat ding phat na Pakai Pathen natoh a, inam igam u boi ahi ti chu phat tomtah kahin sei na chan chu tante, Pathen phatthei boh peh tahen.